burqa, in Arabic countries, the burqa is like legalized. Okay, like for example in Malaysia, I see many people are wearing burqa. So, as my thought is that I was thinking those who are really like pray a lot and as well as they are holy, necessary for them to wear burqa. As far as I know, it's just a protection purpose. But what we have interpreted for those who are like really holy, so they have to cover up themselves. So that is the question. Okay, the question our brother asked. Now I will reconstruct the question so please can understand. See, I have the advantage of living as a non-Muslim and now being a Muslim. Makhluk dua alam. Okay. Apa yang ditanya oleh saudara tadi, dia lihat dan sebagai negara dan Malaysia pun ada juga yang pakai nikah. Artinya tutup muka. Sekarang belum kan? Okey, jadi kalau pakai nikah, artinya orang itu suci. Orang yang beriman. Kalau dia betul-betul beriman, dia akan pakai nikah. Kalau yang tak berapa pakai nikah tu, dia masih iman tapi kurang sikit. Okey, kalau yang pakai tutup itu dia yang beriman. Kalau yang tidak pakai tutup itu kurang beriman. Jadi itu soalan dia, betul tak? Okey, so jawapan. Tentang memakai nikah, ada perbezaan pendapat di kalangan ulama-ulama Islam. Sebab kadang-kadang sesuatu pendapat juga dipengaruhi oleh uruf ataupun bertafsir sesuatu hadis ataupun ayat Al-Quran. Ya? Dalam Al-Quran dia tidak kata kena pakai nikah. Seperti surah burqa tadi kan. Okey, nikah tu bukannya disebut dalam Quran. Tetapi ini ditafsir daripada hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau negara-negara di Arab, ada ulama-ulama mengatakan wanita mesti pakai nikah. So kalau kita pergi ke macam Iran sebagai contoh, negara-negara Arab ni, kebanyakan wanita di situ pakai nikah. Pergi Yaman dan sebagainya, mereka pakai nikah. Tetapi kalau kita pergi ke bahagian dunia Islam yang lain, majoriti tak pakai nikah, majoriti tak pakai. Sebab dalam hadis Nabi Muhammad SAW, okey, dia telah mengatakan bagi wanita adalah menutup semua bahagian mereka kecuali muka dan dua tapak tangan. Dan sebagai mazhab kata juga kecuali tapak kaki. Okay? So dari situ dia kata muka ini bukan wajib ditutup. Dan kalau pakai nikah boleh, bukannya wajib. Dan itu pandangan di Malaysia. Jadi sekarang ni pakai nikah ke tak pakai nikah ke bukan berarti bohongnya atau less holia, tidak. Boleh faham ya? Yang wajibnya adalah menutup aurat. Dalam Islam wajibnya sebanyak 5 kali sehari. Tapi ada orang yang sebanyak lebih daripada 5 kali, itu sunat. Boleh buat optional. Macam anda pun ada wajib menghadiri kuliah berapa kali. Tapi kalau nak hadiri kuliah lebih, boleh kan? Boleh kan? Kan ada. Tak ada. Sebab tak kita andai kan ada. Contoh lah contoh. Okey? Okey. So balik kepada nikah dan sebagainya. Jadi ulama-ulama di kawasan sini mengatakan itu bukannya wajib. Tetapi some ladies dia mungkin pakai sebab mungkin dia menganggap itu sebagai wajib ataupun seperti yang berada kata sebagai protection. Prevention is better than cure. Okay? Hope that answers the question. The Sikhs and the Islam have is we both have turban and veil. So I understand why my people do it. Why do Islam people do it? Because post 9/11, we were mistaken as Islam and we were very much targeted. So the significance of that. Okey. Dalam agama Sikh, lelakinya pakai serban. Okey, dan lelakinya ada janggut. Kalau ikut agama Sikh, kalau ikut percayaan orang Sikh, dia akan pegang 5 K. Dan salah satu dari mereka adalah cash, di mana rambutnya tidak dipotong. Betul? Okey, so agama Sikh lelaki tidak memotong rambut. So mereka dari masa ke masa mereka akan sikat rambut. Mereka kasih everyday ya. Ya masa ke masa. Everyday masa ke masa. Okay, everyday dia kasih sikat rambut sebabnya everyday dia pergi a comb also.
also. Even simpan kau. These are the people tanggal affection. Okay, so ditanya apa? Okay, orang Sikh itu berdiri di dalam mereka. So ditanya orang Islam ini macam mana? Okay, dalam agama Islam, memakai serban itu merupakan pakaian Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad memakai serban. Okay, so sekarang ini kita kata tentang sunnah Nabi Muhammad. Sunnah ini kita berbahagi pada dua jenis secara ringkas. Okay. Satu adalah sunnah dari segi ibadah. Ibadah is ritual. Satu lagi sunnah dari segi adat. Itu macam sembahyang is ritual, right? So when it's sembahyang, kita mesti ikut sunnah Nabi Muhammad. How did the Prophet pray? That's how we pray. Because the Prophet got guidance from God. How to do the prayers. We don't know how to do the prayers. The Prophet get direct revelation through Archangel Gabriel from God. So how the Prophet prayed is how God wants us to pray. So we pray the way the Prophet prayed and we must follow exactly. Tetapi Nabi Muhammad pakai serban. Memakai serban itu adalah sunnah dari segi adat. Jadi kalau ada orang Islam lelaki pakai serban dan nak ikut contoh pakaian Nabi Muhammad, insyaAllah dapat pahala. Tetapi bukannya wajib. Ada beberapa hadis-hadis yang menunjukkan keutamaan pakai serban. Tetapi menurut ulama Syekh Albani, Nasruddin Albani, dia mengatakan hadis-hadis yang mengatakan keutamaan memakai serban tidak ada satu pun yang sahih. Dia hanya sebenarnya sahih ataupun maupun. Tetapi kalau memakai serban untuk mencontohi pakaian Nabi Muhammad, boleh jadi serban. Jangan dulu. Di dalam Sahih Bukhari, ini hadis sahih. Nabi Muhammad bersabda, bezakanlah diri kamu daripada orang-orang bukan Islam. Okey, semua orang musyrik pada waktu itu mereka akan dia akan bisa mereka banyak yang mencukup janggut. So Nabi Muhammad pesan pada orang Islam pada waktu itu, dia akan janggut kamu tumbuh dan nipiskan misal. Jadi kalau dulu memang menjadi kewajiban dalam Islam mesti ada janggut. Tetapi hari ini ada ulama berbeza pendapat. Ada ulama kata lelaki mesti ada janggut. Ada ulama kata bukan wajib tetapi digalakkan. Sebab budaya hari ini sudah berbeza. Boleh faham ya? Sebab budaya sudah berbeza. So dalam Islam kalau disimpan janggut, kerana Nabi Muhammad pun memang ada janggut dulu, dan ada hadis yang mengatakan dia akan janggut kamu dan dipiskan misal. Bisa ya?